Muy buenos días, queridos alumnos del primer grado. Yo soy la alumna maestra Tamara Hein y el día de hoy vamos a trabajar el tema segmentos corporales, los mamíferos, aves, insectos y otros. La capacidad que vamos a desarrollar es clasifica los animales por sus partes. Vamos a comenzar. Los animales no son iguales en cuanto a la forma de su cuerpo. Cada especie de animal tiene su propia característica y hoy aprenderemos las diferencias que existen entre ellos. Los mamíferos es la primera categoría que vamos a mirar y estos animales en su mayoría tienen cabeza, cuerpo, 4 patas y una cola. Por ejemplo, los elefantes, un gato, un lobo, un león, el caballo, un oso o una vaca. Y aquí tenemos a la vaca, ¿sí? Podemos ver que tiene su cabeza, tiene su cuerpo, tiene la cola y tiene las patas, ¿sí? También están las aves. Las aves se caracterizan por tener pico, cuerpo, 2 patas y 2 alas. Algunas aves son las gallinas, los patos, los loros y los canarios. Aquí podemos ver a un pájaro, ¿sí? A un ave que tiene sus alas, su pico, su cuerpo y sus patitas, ¿sí? También tenemos la categoría de los peces, que están formados por cabeza, cuerpo y aletas. Entre ellos encontramos el surubí, el tiburón y el pacú. Este es un ejemplo, ¿sí?, de la forma como están distribuidas sus partes de su cuerpo. Aquí tienen la cabeza, arriba pueden ver que tienen una aleta, también esta es una aleta, ¿sí? Y el cuerpo. También están los insectos. Los insectos son los animales que tienen cabeza, tórax, abdomen y cuentan con 6 patas. Por ejemplo, la mosca, el mosquito y la abeja. Aquí podemos observar la cabeza, ¿sí? Tienen un abdomen, tienen un tórax y sus patas, 6 patas. Ahora es momento de trabajar, ¿sí? Primero vas a realizar un dibujo y vas a señalar sus partes. El dibujo tiene que ser de un pez, ¿sí? Y van a señalar entonces dónde está su aleta, dónde está su cuerpo y dónde está su cabeza, ¿sí? Después, en la segunda actividad, van a encerrar en círculo el animal que tiene 4 patas, ¿sí? Y por último, van a enviar sus trabajos en el grupo. Chao chicos, nos vemos la próxima semana.